Tukang. Awak tukang, Pak? Oh, iya. Ha. Sakali kan nampak kan. Astagfirullah. Baru patang den isi lo, ya. Why are you running? Di depan belok kiri, oh, Masjid Raya Sumbar. Kalau kalian pai ka Masjid Raya Sumbar, kalau foto-foto nantilah. Solat, solat. Oke. Dih, buruak jalan. Terus tanggul. Kiri, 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 kiri. Sorry yo kalau agak goyang kamera di siko, soalnyo jalan buruak. Nice. Bangsat, ka tangah jalannyo. Panyasak. Deh, bunyi-bunyi rem mungko den nah. Oh my God! Wow! Astagfirullah. What the fuck? Allah. Wah, kok kayak setan ko aja. Tibo-tibo muncul lah. Ndak ado pakai aba-aba dah. Lambek-lambek, wak ado ka simpang tu, apo salah? Goyang. Untung buka, lai buka. Pak, bali lem kuelit, Pak. Kuelit. Duo, Pak. Iyo. Yang lem hijau, Pak, lem gadang. Oh, lem hijau. Iya. Oke. Bara, Pak? Bara, Pak? 40. What the fuck? Patang 35 nak, Pak? Iyo. 10. Ndak ado doh, Pak. Eh, jatuah lo. Berarti naiak, Pak, ya? Ya, kalau apo, kalau tukang, biaso 35. Itu tukang. Awak tukang, Pak? Oh, iya. Ha. Oke. Kalau urang apo, 40 aja. Kalau tukang, 35. Jangan tukang ni kan, sakali kan nampak kan. Ndak ado kamari bali batang ko. Oh. Jadi ndak ado tambah ya, Pak? Ndak ado tambah ya? Kita lah kan, pas kan? 20 lah, Pak. Eh? 20 lah. Kok 20 lah, kok 10 lah, 30 lah kan? Oh iyo. Nah. Ya, Pak. Makasih, Pak, ya. Sorry, sorry, Pak. Ya, Pak. Hei, kok nge-lag adanya, bangke. Gara-gara ndak ngopi pagi ko. Gantian lah, Pak, lewat. Oke. Ondeh, ondeh. Sia yang nelpon tadi ko? Ndak tahu, awak sadang nego le jo apak tu. Ado layanan khusus untuk tukang ko kiro yo. Dapek diskon. Pantang. Awak tukang, Pak. Deh, pantang. Ndak picayo apak tu kalau aden tukang tu. No! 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 Awak ndak tukang doh. Astagfirullah, astagfirullah. Tidak, tidak, tidak. Masih tegang lo den jo apak tu tadi, ha. Maaf, Pak, maaf. Ndak tahu tadi. Pas magiah pitih tu nge-lag utak den, pantang. Kecek den pitih 20 tu 10 ah, serius. Eh, 10 ah. Tu kateh 5.000, ciek kateh 2.000, duo. Kateh matuih ciek. Eh, kateh matuih ciek, kateh matuih duo. Oke. Eh, bangke, bang. Rekomendasi lah untuk kalian tukang-tukang wallpaper. Bali tu, bali lem tu ka apak tu lah.